Hello, muntina um sopi u nao te bonchauva nadam cheh u hinam? Tuni khoa video khat ihin vet kit diu ahin tin, tichu loi le gol te a kona video deilhen khat ihin thot u, WhatsApp a ihin forward u ahin, hiche video hi tunia hi vet diu ahin tin. Chule video ivet masang uvin, tuchana koitobang channel a umlou a um kha jeh uva lungset tah in ka channel hi subscribe bol u hitin, chule notification bell icon jong hu click bol u leu hen, aphatcha video hung ki upload ho imu jing diu ahi ti chu kahin hetsah diu ahin tin. Chule tuhin video gave u hite o. Enjoy the. Ahi hi. Loi le bong ho jong hi, lou bol mite khun pao kihettona khat hi anei ahin na, loi gancha toh kihettona loi toh kihoumat a thei khat, thucheng anei ahiuvin na, tua lou khoipa hin loi chu apui ahin na, apui chu, hu hu tia apui chu, amasanga dingpa khun sao, sao ati, sao ati ahile, loi chu ding ji ahi, dingin tina ahin na. Ahile khatpa hin, hitia langkon atu a langkon a chu hitia hi loi chu apui ahile, amasanga dingpa sao ati le, loi chun aga kipat gon ahile, amasanga pan sao ati le, atilpa chun asol ji le, loi jong chun chi le chi lou di chu kima ji ahi na, chi ahi. Phatea chi thei lou ahi. Loi hi har, har ati ahile chi in, chi in tina ahin na. Ahile sao, sao ati ahile kinga in atina ahi. Dingin atina ahi. Ahile aloipuipa hin atia chu har, har atia no ahile masanga dingpa khun sao, sao ati khin ahile loi chu kinga ji. Chi a lunghang thim a dan. Sao, sao. Bol hi tong o. Bol hi ta ve ve la sei ni hi, hi va ka loipa khun ngaisah pi lou na. Sao ti kit ji. Sao, sao. Sao. Sao, sao. Na ba che na bol ha. Ui ta dong. Sao. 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 Cha yeng chu la pa ku. Kun ka lip chu. Ide. Tuchun video ihin ve tauvin. Amani chu golcha loicha hi hon ding ahin. Hiche loicha golcha kikah a kona kitu amani video a kona chu eihon adang hon kihilna nei thei diu chu hi ahile. Mi hi eiho lou natong nate ihi jeh uvin iti sei ding ham. Inatoh chol pet, itha chol pet, itoh khoh lai tah le, iloi khat ung chu, iloi hi ana koi hijongle na, ikoma chu totna tabang ham khat hin bol a hilou le, ipi ham thu hin ha sei jong ahile, itha chol teng chule, kilunghang bai, kikhop, ikhop jeh a kilunghang bai a teng thil phalou seidoh ung chu naicha ahi na. Hijeh a chu, chu ho a kona eiho jong ikihetthem to diu, iloi in natoh ahile, itoh hu thei ahile na aphai na. Ikithopi thei lou ahile, hitia chu iloi lungnatna thei le lunghanna thei chu seidoh lou ding. Ti chu chomlam cha isei u hin tin. Chule loite ho, loi le paite sopi u naote ho nabonchau chunga kakipah in, ajeh chu nangho jeh jal a hitia video aban aban a kachal thei ahin. Chule tunung tuban jongle nanghon nei support na ho hi thasel hel a nei hin tosot jing jing diuva kahung tao ahin. Chule tunia video ivet hi chan hin akichai tai o. Muntina um nabonchauva, bye bye.